nazi igama lakho uba uzothini apha wenze ntoni thetha. Ndinxolile igama lam Nqobongo. Okay, ndimoShoprite mna. Shoprite uyusave. Apha mna ndithethe iitshizi mna nazi. Zintathu apha iitshizi. Ndiyaxolisa nenzenzileyo ndixosa kuyo Shoprite, ndiyaxosa kuyo Shoprite. Yabo ndiyaxosa nyhani kuyo Shoprite ongazenzisi kwam. Ndiyacela andifuni abantu bagxothe nabaphangela Shoprite. Into ndisiba nje bendilambile bhuti wam ngathi ndilamba nangengqondo. Ndilamba nangengqondo into engafunekiyo. Ngoku ndiyacela bantu abadala mna soze ndiphinde ndiyenze ndikozi ayibobomi ayinto isam nto ndawo. Kekho umntu uthe unento zakhe nxa yokuba uthatha into engeyo yakho yinto engalunganga leyo. Namhlanje ndiyayibona isifundo eso. Ndicela uxolo bantu bakuthi ndicela uxolo nako lapho kuyo-save cela ndixolele inhliziyo yamkhinqi. Ndiyazixolisela ndiyazixolisela ngosiyam ndiyazixolisela nyhani ongazenzisi.